Nyob zoo kwv tij Hmoob, xyoo no yog xyoo 2019 yom. Ntawm no yog teb chaws Amelikas na. Teb chaws Amelikas no muaj neeg xav tuaj nyob coob kawg, tab sis qhia rau nej tias yog leej twg yog Hmoob txhob tuaj teb chaws no, thiab yog nej cov kwv tij uas sib sib hlub niam txiv plab yug txhob tuaj nyob teb chaws no na. Nej tuaj nyob mas yuav tu siab heev kwv tij Hmoob. Yog nej tseem yog Hmoob no, nyob tij sab tim nej xwb zoo dua lawm, nyob tim no tsis zoo kiag na. Yus niam txiv ib plab yug uas nyob tib lub tsev, tib co roj tau ntshav los yeej tsis sib hlub li na kwv tij Hmoob na. Cov Hmoob uas thiab cov neeg tuaj nyob teb chaws no ces coj mab suav kev cai tag lawm, tsis yog Hmoob li na kwv tij na. Yog leej twg yog Hmoob los nyob twj tim nej na. Qhov Amelikas yuav ntau ntau haiv neeg no ces yog lawv vam phem ua coj lauj ntag na kwv tij na. Tab sis Amelikas kev faib nom tsis yog lawm, kev faib nom tsis ncaj ncees lawm na. Amelikas tau raug ua leej txiv yob lub txim yob rau txim. Tsis ntev tom ntej no kuv vam thiab cia siab tias kuv yuav rov qab los rau sab tim nej yom. Tsis paub tias xyov yog hnub twg los yog hmo twg. Kuv muaj 20 xyoo na, yog kuv tsis xav txog Hmoob lub neej ces kuv yeej tsis los, vim yog kuv yog Hmoob kuv thiaj tseem yuav los. Yog ib tug neeg muaj 20 xyoo li kuv, txawm hnub nyoog hais tias kuj laus los kuj yog thiab yom, hais tias hluas los kuj yog, rau qhov yus nyuam qhuav muaj 20 xyoo, yus nyob yus tshuav ntev tom ntej tab sis kuv tsis xav txog tej kev nyiaj txiag ntawd, kuv vam tias kuv yuav tos ntsoov Hmoob lub caij lub nyoog yuav mus nyob rau ntuj tiag teb tsis meej yom. Yog tias leej twg ntseeg li kuv no ces nyob tim nej na kwv tij na. Nej cov kwv tij uas sib hlub uas thaum nyob toj roob hauv pes, ib cuab kwv tij no ib tug coj, tim no tsis muaj lawm na. Tim no mas sib hlub npaum twg los yog tsis muaj nyiaj ces tsis sib hlub lawm yom kwv tij. Nej cov kwv tij ces tag na. Nej sib hlub thaum nyob toj roob hauv pes ib cuab kwv tij no ib tug coj hais ces teb chaws no tuaj txog ces tsis yuav na. Niam mus niam, txiv mus txiv, tub mus tub, ib leeg tsis mloog leej hais na. Yog leej twg mloog thiab ntshaw Hmoob lub neej no txhob tuaj na. Txhob nyob teb chaws no na, rov qab na kwv tij Hmoob na, yog leej twg yog Hmoob na. Yog tsis rov caij no dhau no vaj leej txiv huab tais ntuj kaw rooj ntug tseg lawm, los tsis tau lawm na. Lawv kaw rooj ntug tseg, cov los los tsis tau, cov tuaj los tuaj tsis tau lawm yom. Ces tag lub txim ces yuav muaj ib pab, pab no yuav los nyob rau peb ceg av xeeb kaum yom, pab no tsis hais nej yeej paub. Pab no yog pab yuav los ua Hmoob tej qav tej num na, pab no na. Pab no mas yuav los coj nyav daj yom, yuav los coj nyav liab los pab Hmoob na, pab no na. Yog thaum lawv los coj nyav liab los pab Hmoob ces Hmoob lub neej ces sawv li na kwv tij na. Kuv hais li no xwb, no yog teb chaws Amelikas na, tsis ntshaw nyob na kwv tij na, teb chaws Amelikas na. Txhob ntshaw nyob tsam ua rau nej tsis pom Hmoob lub neej. Cov neeg uas txawj ntse siab phem tuag tag na. Tam sim no Soob Lwj hais tias muaj tsib tug dab lawm, dab tub sab dab ub dab no, tam sim no muaj tag na. Kuv ib tug tij laug kiag lawm nws raug tus dab uas yog dab tub sab na, tawv heev, tub sab tsis ntshai leej twg li tus no na. Thiab tus dab tua neeg no los muaj lawm, muaj ib puas tsav yam lauj kwv tij lauj. Teb chaws Amelikas no ib txwm tsis hnov xob tua xob nroos li, rau ob peb xyoos no hnov xob tua xob nroos na kwv tij na. Yog leej twg yog Hmoob no txhob tuaj nyob teb chaws Amelikas seb na. Tsheb mas zoo no na, tab sis kuv tsis ntshaw tej tsheb tej vaj tej tsev, tej ub tej no zoo no. Tej no tsis tseem ceeb rau ntawm kuv, ntawm kuv tseem ceeb yog Hmoob lub neej. Kuv vam tias txawm txom nyem los yuav tau mus nyob rau ntuj tiag teb tsis meej yom. Lo lus hais tias ntuj tiag teb tsis meej no tsis yog dab teb na, neej teb na kwv tij Hmoob na. Li no xwb mam sib ntsib dua.